Naik tugon nami ma bere nami tu bagas nahot asa tu hotma pardonga sari peoni jala miamma asido dengan masani dewata Mau lihat ya. asa songoni ma di bere nami ate disude akka hata poda hata ni Tuhan nang sude akka holong ni rohani namar holong ni rohan akin sahak mai tu bagas muna Emma tuh. songon hatani si tua tu mado honon tio ni na lote tutu na duhur hata na uli hata na dengan na pinasa ni sudia katutur sudia ka namar holong ni roha sayunang mamuba unang mamose Emma tuh. asau pebere kami tulangmu kami ma menunggu ate las maroham jala ikut tugu marapor siaon bahwa kok di pasu-pasu tua keluarga amda jadi tangyang ni tulang mai tu ho ate do boru Gak betul asa sahak mai asa sahak mamu tu bagas muna jala las marohamu mian akalas niroha di bagas munai Emma tuh. so di ma tanami amang pada musik nami Gabi. asa hutogu hami bere nami odo buru nami on tu bagas nasida magodang situgu na Gabi. moduli Situ gue tulang nah. Situ gue berena. tolu hari bialai jorok-jorok pak tolu hari Antar jauh gue buang. Emma tuh. Kamu tuh kita horas, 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 horas.